Kedamtang Thangthang niphai 16 arni lakha 26 Duarbagori constituency angkang Deithor exam center along ta kedamtang Thangthang niphai 16 arni pen HSLC mate High School Leaving Certificate Examination chengponlo. Lasonsi Deithor Higher Secondary School along HSLC exam center along long 16 a school an do. Lapen long 16 a school pangrumpet pen bang 747 students mate lo kecharli asomar do. Lapen trainer abangke ladak Deithor Government Model College Assistant Professor Dhomojit Bora si vangji. Lapen ke aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan sitame mesen pensi HSLC exam mate satlang ke pajutpon longji puta Deithor Exam Center Principal Nirmal Saikia pen thanpon. Lapen ladak exam center along school amen lake Malin English High School, Malasi High School, Dolamara High School, Hemphu Lokhimon High School, Langklangvong High School, Rongbonghat High School, Deithor High School, Kekangadong High School, Bagori MBB School, lapen kaprek kaprek a school atum ta ladaksi do. Lasi pangrumpet pen long 16 a school an do puta Deithor High School a Principal Nirmal Saikia pen thanpon. Total আমাৰ 747, 747। 47 মানে ষ্টুডেণ্ট আছে? ষ্টুডেণ্ট আছে। আৰু স্কুল কি, স্কুল কেইখন আছে? স্কুল 16খন। 16খন। News report, Karbi Anglong Live.